Dicen que cuando el río canta con voz dorada, algo antiguo despierta bajo la tierra. Aquella noche el agua no corría, susurraba. Un sonido metálico, como de 1000 campanas pequeñas, vibraba entre las piedras. ¿Qué pasa cuando un eco responde con una voz que no es la tuya? ¿Y si la riqueza prometida no proviene de los hombres, sino de un Dios que olvidó morir? En la oscuridad de los Andes, una familia escuchó ese canto y creyó que era fortuna, sin saber que era un llamado. El aire olía a cobre, a fuego escondido, un brillo recorrió el cauce como una serpiente de luz. Nadie habló. Nadie debía hablar, porque en las montañas, nombrar lo sagrado es abrir la puerta a su sombra. Al amanecer el río guardó silencio, pero el brillo no se fue. Las piedras parecían respirar, tibias, como si el sol las habitara por dentro. Inti quiso pensar que era solo un fenómeno natural, un regalo de la tierra. Pero Rumi no podía apartar de su mente la sensación de haber sido observada. En la mesa, el pan recién horneado tenía motas doradas, y el agua del cántaro reflejaba una luz imposible. Sumac jugaba con la tierra húmeda, trazando círculos que nadie le enseñó. Y en cada círculo, el oro se acumulaba como polvo obediente. Afuera, los pájaros no cantaban. El aire pesaba. Y aunque nadie lo dijo, todos sabían que algo o alguien de alguien nos había escuchado responder. Esa tarde, la familia bajó al río otra vez. El agua estaba quieta, más clara que nunca. En el fondo podían verse piedras cubiertas de un brillo que los hipnotizaba. Inti tomó una de ellas y el oro se desprendió como polvo de fuego. Rumi le gritó que la soltara, pero él no la escuchó. En su mente, una voz suave le susurraba promesas de abundancia. Sumac miraba desde lejos, con lágrimas que no entendía. El viento cambió. Los árboles se inclinaron hacia el río, y un murmullo nuevo comenzó. Un canto bajo, antiguo, que hablaba de pactos y nombres perdidos. Esa noche nadie durmió. El sonido del agua se metía en la casa como si respirara entre las paredes. Inti empezó a tallar la piedra, intentando liberar más oro, mientras Rumi le rogaba que se detuviera. En sus manos, el metal se derretía como si aún estuviera vivo. Sumac, despierta, escuchó un murmullo bajo el suelo, una voz que decía su nombre. No era sueño, no era imaginación. Y entre esas notas, algo antiguo comenzó a despertar del todo. Antes del amanecer, un resplandor llenó la casa. Inti, cegado por la ambición, abrió la puerta para buscar más piedras. Pero lo que encontró no fue oro, fue un reflejo humano en el río. Una figura de luz lo observaba desde el fondo. No tenía rostro, solo ojos dorados que parecían conocer su destino. Rumi gritó su nombre, pero el viento se tragó su voz. Y Sumac, con un hilo de voz apenas audible, murmuró: «Papá, no lo mires, porque en los Andes mirar al Dios equivocado puede costarte el alma». El amanecer trajo silencio pero no calma. Inti no recordaba cómo había vuelto a casa, solo el eco de una voz que le ofrecía más de lo que jamás soñó. Rumi intentaba rezar, pero las palabras se torcían en su boca, como si el aire se negara a escuchar. En la mesa, la piedra dorada palpitaba, respirando como un corazón vivo. Sumac la miraba con miedo, y en sus ojos se reflejaba algo que no era de este mundo. Esa noche, Inti volvió al río. El agua estaba inmóvil, como esperando, y entonces la voz regresó, profunda, antigua, prometiendo poder, prosperidad y un futuro sin hambre, a cambio de algo que no se debía nombrar. Wari habló sin boca ni forma. Su voz era como el temblor del metal fundiéndose. «Tuyo será el oro», dijo, «si juras no romper el ciclo de la montaña».
Inti no entendía esas palabras, pero sintió en su pecho una fuerza irresistible, una corriente que lo envolvía. Le pidió una prueba, algo real, y el dios, complacido, levantó su mano invisible. Del fondo del río emergió una piedra más grande, más brillante, latiendo con fuego líquido. Cuando Inti la tocó, el frío del mundo desapareció. Por primera vez, creyó tener el control del destino. No sabía que en ese toque, el pacto ya estaba hecho. Una sigues de anturo glorir. En el sueño, una figura envuelta en oro caminaba por el techo, dejando huellas ardientes. Afuera, el viento traía un olor a metal. Cuando salió, encontró a Inti junto al fuego, con los ojos vacíos y las manos cubiertas de brillo. Él le dijo que todo cambiaría, que el dios los había bendecido. Pero Rumi sintió en su pecho el peso de una advertencia ancestral. Ningún dios da sin quitar. El oro se veía hermoso, sí, pero era demasiado vivo, demasiado atento. Parecía observarlos. Esa tarde, Sumac comenzó a hablar sola. Dijo que el tío del río le había contado un secreto, que el oro no dormía, que tenía hambre. Inti la mandó a callar, pero Rumi sintió el hielo recorrer su espalda. Las gallinas huyeron del corral y los perros no se acercaban a la casa. Cuando el sol cayó, el brillo regresó al cielo como si fuera luna, y entonces un murmullo recorrió la aldea, una melodía grave que hacía vibrar el pecho. El dios del oro no se escondía ya, quería ser visto. Esa noche, el fuego del hogar se apagó solo. En su lugar, una luz nueva llenó la habitación, como si el oro hubiera prendido en el aire. Wari apareció por completo, transparente, con ojos que no parpadeaban. Se inclinó frente a Inti y habló con voz de trueno suave. El pacto está sellado. Lo que fluye contigo, fluirá conmigo. Y desapareció en un estallido de polvo dorado. Rumi gritó. Sumac cayó al suelo, con los ojos en blanco, murmurando un canto antiguo que nadie le había enseñado. Desde ese instante, la familia Waman ya no pertenecía al mundo de los hombres. Pasaron los días, y la casa de los Waman comenzó a llenarse de oro. Las herramientas, las vasijas, incluso los hilos del telar se volvían dorados al tocarlos. Inti caminaba con orgullo por el pueblo, entregando monedas recién fundidas, convencido de que su dios lo había elegido. Pero los demás lo miraban con miedo. El oro traía silencio. Las risas del mercado se apagaban al verlo pasar. Rumi ya no dormía, vigilando el fuego que ahora ardía con llama amarilla. Sumac no hablaba, solo dibujaba espirales en las paredes, idénticas a las del río aquella primera noche. Una mañana, el río cambió de color. Ya no brillaba, ardía. Inti corrió hacia él, intentando tocar su tesoro, pero el agua quemaba la piel. Gritó el nombre de Wari, exigiendo respuestas. El eco respondió con una risa profunda, vibrante, que sacudió las montañas. Rumi lo alcanzó y vio cómo el oro del río subía en forma de humo, envolviéndolos. «El ciclo no se rompe», murmuró la voz. Inti cayó de rodillas, con las manos sangrando. El oro ya no era su aliado, sino su prisión. Esa noche, el oro comenzó a brotar de las paredes. Rumi intentó limpiar, pero el metal seguía creciendo, cubriéndolo todo con una capa brillante y pegajosa. Sumac, con voz ausente, dijo que el tío del río estaba hambriento. Pidió lo que es suyo, susurró. Inti, desesperado,
Trató de romper las piedras, pero el martillo se partió. Entonces comprendió. El oro no era riqueza, sino deuda. Y la deuda, en los Andes, siempre se paga con sangre. El pueblo comenzó a notar la maldición. Las cosechas se secaban, las aguas se volvían espesas, y el brillo dorado cubría los campos. Los ancianos dijeron que Wari había vuelto, que alguien lo había despertado con promesas humanas. Inti fue al templo abandonado, rogando perdón. Allí, las paredes respiraban y los símbolos incas parecían moverse bajo la piedra. Una voz surgió detrás de él. El oro no se devuelve, solo se entrega. Inti lloró, comprendiendo demasiado tarde que había ofrecido a su familia sin saberlo. Esa noche, Sumac desapareció. La puerta estaba abierta y un rastro de polvo dorado marcaba su camino hasta el río. Rumi gritó su nombre, corriendo entre la niebla. Inti siguió el resplandor, temblando. En la orilla, el agua formaba un círculo perfecto, y en el centro flotaba la pequeña, mirando hacia abajo, inmóvil. Una figura dorada se alzaba tras ella, imponente, casi humana. Wari los miró sin odio, solo con derecho. «El pacto se cumple», dijo la voz del río. El oro brilló una última vez, y el grito de Rumi se mezcló con el trueno. El cuerpo de Sumac no fue hallado. El río volvió a fluir como si nada hubiera ocurrido. Pero cada amanecer, una risa infantil se oía entre las montañas. Rumi no comía, no hablaba, solo se sentaba frente al agua esperando una señal. Inti, consumido por la culpa, buscó respuestas entre los ancianos del pueblo. Uno de ellos le dijo que los dioses del oro no toman vidas, las transforman. Esa noche, el viento trajo la voz de su hija, dulce, cercana, pero hueca. «Papá», dijo, «no me olvides, porque aún tengo frío». Y el eco repitió su nombre 3 veces antes de morir en el valle. Esa noche, Rumi soñó con una cueva iluminada por oro líquido. En el centro, Sumac jugaba con figuras talladas en piedra, riendo como antes. Pero cada figura tenía un rostro humano petrificado en expresión de terror. Rumi quiso correr hacia ella, pero el oro se transformó en agua hirviente. Al despertar, su pecho ardía. Inti la encontró con las manos cubiertas de polvo dorado, como si hubiera tocado algo que no debía. El eco del sueño siguió vivo en su piel. Los aldeanos comenzaron a huir. Decían que al caer la noche se oía la voz de una niña que pedía ayuda, y quien la escuchaba amanecía con los ojos cubiertos de polvo dorado. Inti decidió ir solo al río, decidido a romper el pacto. Llevaba una ofrenda, las monedas fundidas, su única fortuna. «Devuélvemela», gritó al agua. Pero el río se rió, y del reflejo surgió su propio rostro, hecho de oro, repitiendo sus palabras al revés. Por primera vez comprendió que el dios no lo observaba, lo habitaba. Rumi, desesperada, buscó al chamán del cerro, un hombre ciego que decía hablar con las montañas. Él le contó la verdad. Wari no quiere oro, quiere memoria. La tuya, la de tu hija, la de quienes lo olvidaron. Le dio una piedra negra, símbolo de la tierra sin brillo, y le ordenó lanzarla al río sin mirar atrás. Rumi regresó al valle, sosteniendo la piedra con fuerza. Cada paso pesaba, como si el suelo tratara de detenerla. Pero en su pecho, el eco de Sumac la guiaba. Rumi llegó al río al amanecer. El agua estaba quieta, espesa, como si esperara. Alzó la piedra negra y la lanzó sin dudar. En ese instante, el oro comenzó a hundirse. El brillo desapareció, y una voz infantil susurró: «Gracias, mamá».
Rumi cayó de rodillas llorando. Detrás de ella, Inti apareció, exhausto, temblando. El río volvió a ser agua. Por un momento el silencio fue puro, perfecto. Pero en el fondo del cauce, una luz diminuta siguió latiendo, como un corazón que se niega a morir. El río parecía dormido, pero Inti sabía que solo fingía. En los días que siguieron, los animales regresaron y el aire volvió a oler a maíz. Sin embargo, por las noches, el reflejo del agua mostraba más que su rostro, una sombra dorada observando detrás. Rumi comenzó a oír pasos en el techo, como si alguien caminara sobre la casa con pies de piedra. Sumac seguía ausente, pero su voz volvía en susurros. No terminó, mamá. Él aún está aquí. El oro, enterrado bajo el barro, seguía respirando. Y Wari, paciente, esperaba el momento de reclamar lo que consideraba suyo. Una tormenta cayó sin aviso. El río rugía como bestia herida. Inti salió con una antorcha, decidido a acabar con el pacto, aunque no supiera cómo. Rumi lo siguió gritando su nombre, pero el viento la ahogaba. En medio de la lluvia, una figura se alzó sobre el agua. Era Wari. Con forma humana esta vez, su cuerpo hecho de luz líquida. Tú rompiste el ciclo, dijo, y su voz era trueno. El suelo tembló. Inti levantó la antorcha como si pudiera desafiar a un dios. En sus ojos, el miedo y el amor se confundían. Wari extendió su mano. El agua se separó, mostrando el fondo cubierto de oro, donde Sumac dormía inmóvil. Ella es parte de mí, murmuró el dios. Inti cayó de rodillas, suplicando que la devolviera. Rumi gritó el nombre de su hija, pero el sonido se perdió en el trueno. Entonces la niña abrió los ojos. Dorados, vacíos, eternos. Papá, dijo, el oro no se comparte. El dios sonrió, y el río comenzó a elevarse en espiral, rodeándolos. El tiempo pareció detenerse. Rumi corrió hacia el agua, rompiendo el círculo dorado con la piedra negra que aún guardaba. Un grito atravesó el valle, no humano, no divino, algo entre ambos. Wari retrocedió, su forma quebrándose en fragmentos de luz. El río se encendió, ardiendo con fuego líquido. Inti abrazó a su hija, que respiraba con dificultad, mitad carne, mitad oro. Sálvala, suplicó Rumi, pero el dios desaparecía, dejando solo una advertencia. Nada se gana sin perder lo que eres. Cuando el amanecer llegó, el valle estaba cubierto de silencio. Wari había desaparecido, pero su rastro seguía vivo en los ojos de Sumac. La niña dormía, respirando con calma, mientras su piel brillaba débilmente. Inti y Rumi se abrazaron frente al río que, una vez más, parecía inocente, pero bajo la superficie el oro seguía moviéndose como un corazón que no quiere apagarse. Porque los dioses antiguos nunca mueren, solo esperan que los hombres los necesiten otra vez. El valle volvió a respirar, pero la calma era solo un espejismo. Sumac ya no era la misma. Su mirada se perdía en el horizonte y a veces, en la noche, su voz cambiaba. Decía palabras antiguas, imposibles, y el fuego respondía doblando su llama. Rumi lo sabía. Wari no se había ido, solo se había escondido en su hija. Inti evitaba mirarla demasiado, temiendo reconocer en sus ojos el reflejo del dios. Pero una noche, Sumac habló con claridad. Papá, el oro quiere volver al río. Y en ese instante supieron lo inevitable. Para romper el ciclo, uno debía entregarse. Inti soñó con las montañas abiertas como heridas, y dentro de ellas un río de oro corriendo hacia un corazón palpitante. Despertó empapado en sudor,
Con la certeza de lo que debía hacer, tomó la piedra negra que Rumi había usado contra Wari y salió antes del amanecer. Rumi lo siguió, llorando, suplicando que no fuera. «Si no lo detengo, ella morirá», dijo. El cielo se volvió gris. El viento helado cortaba la piel. Desde el agua, una voz lo llamó por su nombre, como un padre reclamando a su hijo perdido. El río estaba quieto, esperando. Inti se arrodilló, sosteniendo la piedra sobre el agua. «Tómame a mí», gritó, «y deja a mi hija en paz». El agua comenzó a hervir, y del centro emergió la figura de Wari, más brillante que nunca. «El oro no se devuelve, se ofrece», respondió. Inti miró hacia el cielo una última vez, y sin dudar, se sumergió. El resplandor lo envolvió, dorado y trágico. Rumi corrió hacia el borde, gritando su nombre, pero solo vio la superficie calmarse lentamente. El valle tembló. Las aves huyeron en bandadas. En la casa, Sumak despertó sobresaltada, gritando el nombre de su padre. El fuego se apagó solo, y el silencio se volvió total. Rumi llegó al río al amanecer. El agua estaba clara, sin oro, sin reflejo. Solo una piedra negra flotaba en la corriente. Cuando la tomó, escuchó una voz suave. «Ahora fluye conmigo». Supo entonces que Inti había cumplido su palabra. Y aunque el dios había tomado su cuerpo, su sacrificio había roto el ciclo. El oro desapareció del valle. Los campos volvieron a florecer, y el río cantó de nuevo como en los tiempos antiguos. Pero cada luna llena, Rumi se sienta junto al agua y siente el pulso del río bajo sus manos, como si Inti aún respirara ahí. Sumak creció en silencio, con un brillo en la mirada que nadie podía explicar. A veces, al caer la tarde, el reflejo del agua muestra un rostro dorado sonriendo. No amenaza, no exige. Solo recuerda, porque ningún sacrificio se pierde, solo cambia de forma, como el río que nunca deja de correr. Pasaron los años, y el valle aprendió a callar el nombre de Wari. Nadie volvió a hablar del oro. Los niños jugaban en el río sin saber que, bajo sus pies, dormía un dios cansado. Rumi envejeció en paz aparente, aunque cada amanecer miraba el agua con una mezcla de amor y miedo. Sumak, ya casi mujer, tejía mantas con hilos dorados, sin recordar de dónde provenía aquel brillo. Pero a veces, cuando el viento soplaba desde las montañas, un eco profundo recorría el valle. Era la voz de Inti, o quizá del oro, recordándoles que los dioses nunca se van, solo cambian de rostro. Una tarde, el cielo se cubrió de un resplandor dorado. Sumak detuvo su labor y escuchó el murmullo del río. Era un canto, suave y antiguo, la misma melodía que su madre había oído años atrás. Rumi salió de la casa, sintiendo cómo su corazón se aceleraba. En el reflejo del agua, por un instante, apareció el rostro de Inti. No habló, solo sonrió, como quien sabe que todo ha vuelto al equilibrio. Rumi se arrodilló, llorando en silencio, agradecida y temerosa. Porque los muertos, en los Andes, nunca se van del todo. Se quedan donde fueron amados. Esa noche, Rumi encendió una vela frente al altar familiar. Sobre la mesa colocó 3 objetos: una piedra negra, un hilo dorado y una mazorca seca. Rezó no para pedir, sino para recordar. El viento sopló por la puerta abierta y la llama se inclinó hacia el río. Rumi sonrió. Sabía que el ciclo había terminado, pero también que el oro, en su silencio, seguía velando por ellos. En el fuego, creyó ver por un segundo las manos de Inti y el rostro de su hija niña, sonriendo juntos.
Y por primera vez, el brillo no asustó, consoló. Al amanecer, el río amaneció claro y el oro se había disuelto por completo. Sumac se levantó temprano y caminó hasta la orilla. Cerró los ojos y murmuró: «Gracias, papá. ». En ese instante, una pequeña corriente dorada cruzó el agua y desapareció. El viento pareció reír suavemente entre las montañas. Rumi, desde la puerta, observó la escena en silencio. Supo que el sacrificio de Inti no fue castigo, sino regreso. El dios había sido liberado, y con él el alma del hombre que lo comprendió. El valle sigue ahí, escondido entre montañas antiguas. Nadie recuerda el nombre del dios del oro, pero todos sienten su presencia cuando el sol toca el agua. La historia de los Guamán se convirtió en susurro, en advertencia, en canto. Algunos dicen que en noches sin luna se oye el murmullo de una niña jugando entre las piedras. Otros aseguran que el oro aún respira bajo el río, esperando otra promesa. Pero hay quienes creen que lo que realmente brilla ahí abajo no es oro, sino amor, convertido en eternidad.